Ni ma si ni ɲa-ka-fo-sina kaynandi ga dokkoray, nda sanni yaamo, nda goyyaŋ kaŋ ni ga te kaŋ ga cabe kaŋ a manti dala. Ba Irkoy na ni no koytaray, ba Irkoy na ni no arzaka, ma si ne ni ga fun bayray Irkoy tamey ga. Irkoy ne noodin Suratul Luqman: "Wala tusa'ir khaddaka linnas, wala tamshi fil ardi maraha." Ni alsilaama si ni garba gaaru borey se fun. Meeri banando meeri no. Za ni na boro fo tooɲe, to, ma bay kaŋ banando go ka. Wo-din se no Irkoy ga ne, hala i na boro tooɲe kaŋ sinda gaabi, a ga ne: "Wa izzati wa jalali la ansurannaka walaw ba'da hin." A go nga arsha boŋ beene. A ga ne ay ga ze nda beera kaŋ go ay se, nda jeera kaŋ go ay se. Boro kaŋ na ni tooɲe, ni sinda a boŋ hina, ay ga ni faaba a boŋ, ba ni ga koy jine no. Wo se nga di balaawu fo ma kaŋ a boŋ, a ma ne baabiizey no te nga se hay fo. Za ga ye boro fo kaŋ ni tooɲe, a wane banando no wo-din. Wa jaza. Wo-ne te araŋ nda care game ra. Yaadin no, wala tajassasu, wa si boro fo daŋ, nga mo koyne, maana a ma laabaari ceeci ni se, ni ɲa-ka-fo-sina wana kaŋ ga a leebandi. Ni ma hangan ay se, hangan, ay gonda baŋ kaŋ ay ga hã. Hangan, no ay ma samba filaana se. I ma hã ay se, i ma ce banda gana. Ifo no ni go ceeci? Manti kuna hanney. Ifo no ni go ceeci? Ni si a hã alhaku. Ifo no ni go ceeci? Ni ma du ka du laabaari haawo din kaŋ i ci din, a ma du ka tabbata boŋ, ni ga du boro tabbatante kaŋ ga a tabbatandi ni se. Annabi ne, wala tajassasu, wa si wo-din te. Da ni ma laabaaro a kaŋ ni hanga. Boro kulu kaŋ ma Annabi Yusufu da nga ɲa-ka-fo-siney kissa, nga no alhaasitaray ye ka cindi ni bino ra boro fo se. To, ni ga bu da alhaasitara din, ni si ye ka te boro hanno koyne. Zama kisso ga bangandi ni se kaŋ nangu kaŋ Irkoy ba bora ma to, wallahi, gaariyaŋ kulu kaŋ ni gaari bora se, kulu ni si a ganji a ma to. Gaariyaŋ kulu kaŋ ni gaari bora se, kulu no ni si a ganji a ma to. Wa guna, ifo no i mana te a se? To, iri ga hã ni ka maa haŋ kaŋ misa ga kokor nd'a.